You are working for the man. You better do the best you can. Verslunarmanna helgin byrjar á Akureyri. Fimmtudaginn 31. júlí verða stórtónleikar í Skátagilinu á Akureyri þar sem tónlistamenn úr öllum áttum hita upp fyrir eina með öllu. Framkoma Mosi Music, Hákon Guðni, Magni Ásgeirs, Matti Matt og Pétur Örn, Ibsen og diskolestin ásamt Jóhannu Guðrúnu. Og kynnir gleðigjafinn Sólmundur Hólm. Mætu með teppi og smá kakó í fjölskyldustemningu í Skátagilinu á Akureyri 5. daginn 31. júli og allt saman í beinni á N4 í bóði Samsung Galaxy S5, Vodafone 4G og Goða.